aleyküm er keske! Selâm aleyküm er keske! Bugün men sizge toplaycam bir bir pazl. Mına baqıñız, bu mında degil, kerek deñiştirmek. Bu pazl kim aqqında olacaq? Mına Ariel. Böyle multikni sen qayda baqtıñ? Lâlede. Aha, Lâlede. Oy, lan Sebastian qana? Kel baqacamız, Sebastian bu kim, Leylâ? Qış yengeç. Böyle qısqaç, men bilesem, o qısqaç, e? Sen bilediñ, yengeç, yahşı. Sebastian, endi sende bitti. Kerek toplamağa Arielni. Kel, közçüklerden başlacamız. Qana Arielniñ közleri? Siz olar, sen olarnı beraber qoy. Ya ne içün beraber qoyayım? Böyle yengilce olur toplamağa. Amma baştan aşağı olsun, yahşı? Yahşı. Şimdi biz Lilânen toplaymız endi Arielni. Bu mında kelişe. Mına Arielniñ közleri. Bu mında. Yoq, bu onıñ saçı. Bu közü mında. Daa mı közü? E. A bu ise mında. A, e, bu mında. Doğru. Soñ, qana Arielniñ bedençigi? Bedeni, qana beden? Ya saçlarını kim yapacaq? Şimdi Lilâ taptı Arielniñ köküsini. Endi onıñ eli. Qana Arielniñ eli? Bu ne? Ay, köküs. Doğru. Qana onıñ çiçegi? Endi Arielniñ qurçığı. Ne içün Arielde quyruq bar, Lilâ? Çünki yaldamaq içün. Yaldamaq içün? Ya Ariel qayda yaşay? Deñizde. Deñizde. Onıñ quyruçığı balıq quyruğına beñzey, öylemi? Öyle. Ya qayda onıñ ayaqları? Ayaqları yoq. Tek yaldavuç bar, ayaqları yoq. Yaldavuç içinde ayaqları. A, añladım, yahşı. Dan Arielniñ dostu bar, sarı balıçıq. Oskar? Onıñ adı Oskarmı? Yoq, ğaliba. Bu Oskarnıñ parçalarını taptıq. Qaldı Arielniñ babası Dan. Eñ köşesinde. Arielniñ babası. O, sanki uzaqtan baqa Arielge. Çünki Arielniñ babası bu deñizde qıral. Böyle pek küçlü bir insan. Bütün tertipni o baqa, idare ete. Çünki er bir ükümette, köyde, şeerde, devlette bir idarecisi kerek. Devlette, meselâ, prezident, köyde köyniñ yolbaşçısı, evde, meselâ, babası idareci. Mına bu deñizde, qayda Ariel yaşay, anda onıñ babası qıral, yani sanki prezident. Mına Leylâ soñki parçanı taqtı ve bitti. Mına böyle güzel Ariel Leylâda çıqtı. Er kesge sağ oluñız, Lâle telekanalını baqıñız ve Qırım Junior sitesine de qoşulıñız. Körüşkence! Körüşkence!